and the future of our party. Seeing the enthusiasm, vigor of grassroots supporters, both here and abroad, gives me tremendous hope in both the present and the future of our party. UDP is more than a political party. It is an idea etched into the hearts and minds of its membership and supporters. As we have done since the founding of the UDP, we will, with other conscientious citizens, be at the forefront of the battle against the reintroduction of the tyrannical rule in the Gambia. The upcoming elections will be about clear choices, both for the nation and the individual voter. It will be a referendum on a corrupt and failed government that has squandered the golden opportunity to pivot our country. Therefore, I call on all our members and supporters to work with like-minded citizens who care about a better Gambia, wherever they may be, to end this train wreck and give our hard-won democracy a new lease of life. Our nation, our people deserve honest, selfless, competent leadership that is focused on addressing the challenges we face and harnessing the opportunities. That is why I'm proud of you, Baba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Atolu mennu ye a loŋ ko ali be lamoyiroo ke kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le mu n na lamoyiroo ke la ɲaato domandiŋ doroŋ, ka a fo ali ye ko doroŋ, ali niŋ ali la brother le be jaŋ, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, ali niŋ wo le be jaŋ bii fanaŋ. Ali niŋ ali la brother le be jaŋ, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko doroŋ. N maŋ naa mee la jaŋ, bari n soo kuuta. N te mee la jaŋ doroŋ, just kuu dantaŋ ne be jee doroŋ, n lafita doroŋ puru n niŋ jamaa ye deŋ ka wo seneyandi. Wo le ye a tinna doroŋ, n naata doroŋ ka kooloo taa ka i seneyandi, because a kummaayaata baake le, and I just want to make it very clear. Moo kana miira n naata attack la le, n maŋ naa attack la. N naata doroŋ ka seneyandiroo le ke. Anduŋ janniŋ ka finti fanaŋ, n niŋ moo jamaa diyaamuta. Bayiri bii diyaamoo koleyaata le. Anduŋ diyaamoo janniŋ ka a ke fanaŋ, wo le ye a tinna a ka jara n ye n niŋ alifaalu ye kacaa, n na consultationoo ke, puru i be a je la ko saama, moo te n blame la, wo moo te a fo la ko n fintita naŋ ne ka i attack. Woto ali si ali hakkoo boyi n ye, niŋ a tara n be naa diyaamoo meŋ ke la, a be moo woo moo ye a loŋ ko, man. Bari ali ali hakkoo boyi n ye, internet le wo ti. So meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko doroŋ, moo woo moo si hakkoo boyi n ye, moo woo moo doroŋ ye a loŋ ko maybe n na kumakaŋo ɲiŋ, maybe n be a la la ɲaama ɲaama, a maŋ i favour. N lafita doroŋ ka seneyandiri ke, right now social media, nataaloo doo be jee, a be yaayi kaŋ. Nataaloo ɲiŋ moolu be a fo kaŋ ko Musa Drammeh niŋ a la moolu, a la gaŋolu, i be yaayi kaŋ, i be karte saŋo la. N na suuloo soto puru ka nataaloo ɲiŋ taa ka a seneyandi moolu la, bayiri nataaloo ɲiŋ kuu le be a kooma meŋ ye a loŋ ko a semboo wara baata. So, fo n na finti, n te n deyi la, fo n na finti n na a seneyandi, kuwo meŋ be a kooma, nataaloo ɲiŋ na kuwo to. So, wo le ye a tinna, ali be ali hakkoo boyi la n ye doroŋ, nataaloo ɲiŋ na kuwo ɲiŋ puru n na a seneyandi Gambia diŋolu ma. Puru n na a seneyandi moolu ma, mennu ye a loŋ ko wolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ anduŋ i be kartoo fayi la le. So, ali be ali hakkoo boyi n ye le wo to, puru ka wo seneyandi. N lafita ka meŋ seneyandi doroŋ nataaloo la kuwo to, kabiriŋ nataaloo ɲiŋ, kabiriŋ a fintita, n naata naa ka kisisiroo ke n niŋ moolu mennu ye a loŋ ko n niŋ i be jaŋ ne, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko n na suuloo to ko, nataaloo ɲiŋ aniŋ meŋ sutiyaata ɲoo la, n si kibaaroo soto noo wolu le la karoo la. Bari kibaaroo ɲiŋ, kibaari le meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. N te n deyi la noo a fee, n bi naa le ka a fo Gambiyankoolu ye meŋ be keeriŋ. Meŋ be keeriŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ Seruŋ na, aniŋ Serunkoo ɲoolu to, Islamic charity doo be jaŋ meŋ ye a loŋ ko a ka naa ka alimaamoolu joo. But n na meŋ loŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i naata, i i niŋ Amaana le ka dookuwo ke. Niŋ i ko Amaana, wo le mu, niŋ i ko education, Islamic education, i la regional office. Bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le marata misilimeyaa la kuwo la, meŋ be ɲiŋ, na ɲiŋ Araabu karaŋolu la, Araabu karaŋolu la kuwo la. Aniŋ ɲiŋ Araabu karaŋ ticcaalu, bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le marata i la. So, bari ɲiŋ sponsor ɲinnu i ka bo naŋ UK le. Niŋ i naata, i ka kodoo samba Amaana le, Amaana wo le ka imaamoolu kumandi. Aniŋ karambuŋolu mennu ye a loŋ ko ɲiŋ boarding schoololu la ustaazoolu, wo le ka i kumandi puru ka kodoo ɲiŋ sika ka a dii i la. I want to make it very clear again. Kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ali ye Musa Drammeh je looriŋ a kunto, n lafita ka wo kodoo la kuwo le seneyandi Gambiyankoolu ma, na understand. Anduŋ, why kodoo ɲiŋ na kuwo ɲiŋ n bi naa ka a seneyandi, daliila le be jee, aniŋ daliiloo meŋ ye a loŋ ko puru ka a seneyandi a kummaayaata baake. Kaatu, n maŋ lafi moo wo moo la hakoo mu meŋ ti i ɲanta le i ye a soto. Moo wo moo la hakoo mu meŋ ti i ɲanta le ka a soto. Aniŋ a tara NPP la maafiyaalu le ye i daa duŋ jee, bari meŋ mu tooɲaa ti, meŋ be koyiriŋ, ɲanta a fo la n na moolu ye le, puru n na moolu kana a fo. It's very important puru n na moolu kana a fo kodoo ɲiŋ na. Ok. N lafita meŋ seneyaa la jaŋ kotenke. I just want to repeat it again. N lafita ka muru n na kumakaŋo kaŋ koteŋ. N lafita ka meŋ fo jaŋ doroŋ, anduŋ n lafita lamoyirilaa bee ye n lamoyi aniŋ hakkiloo la. Serunkoo ɲolu to, aniŋ seruŋ ɲolu to, Islamic charity doo le be jaŋ, meŋ ye a loŋ ko i beta Angleterre bankoo le kaŋ, i ka naa Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i ka alimaamoolu niŋ ustaazoolu maakoyi. Why I am making this very clear, because n ŋa a loŋ ne, the message i ka meŋ dii. Not about ntolu ka message meŋ dii, but itolu niŋ i be wo kodoo dii la, i ka message meŋ dii, i ka kibaaroo meŋ dii. Anduŋ i ka meŋ tandi wo moolu la. Anduŋ wo moolu la niyo le mu wo kodoo ti. I ka kodoo meŋ dii moolu la, wo moolu la niyo le mu wo kodoo ti. Kodoo ɲiŋ is not for the alkalos. Kodoo ɲiŋ mu puru alimaamoolu le ti. Alimaamoolu la kodoo le mu. I want to make it very clearly. Alimaamoolu niŋ ustaazoolu la kodoo le mu, a maŋ ke Barrow la kodoo ti. Anduŋ, saŋo la, Amaana la kaasiyaa. N maŋ a loŋ because of niŋ i ye a jiibee saayiŋ, meŋ mu Amaana la keebaa ti, meŋ mu Sheikh Essa Darboe, saayiŋ ate le mu Supreme Islamic Council la ɲaatonkoo ti. Imma wo daliiloo kaŋ, kodoo ɲiŋ kabiŋ a naata, i ye a samba ka a present to the Minister of Religious Affairs, meŋ mu Musa Drammeh ti, bayiri ate le minister ti, minister meŋ ye a loŋ ko diinoo la karoo la, ate le mu jee ɲaatonkoo ti. But n na meŋ loŋ, saŋolu mennu tambita, wo saŋolu maŋ ke election saŋo ti. Kabiriŋ kodoolu ɲiŋ naata, i ye i samba Amaana le, Amaana le ustaazoolu kumandi ka kodoo ɲiŋ dii i la. N na kisikisiroo ɲiŋ taa n ŋa a samba ɲaato, n naata naa understand ko kodoo ɲiŋ, i ye a start le ka kodoo ɲiŋ talaa. Bari jumaalu le be kodoo ɲiŋ talaa kaŋ? Wo kummaayaata baake. Jumaalu le be kodoo ɲiŋ talaa kaŋ? Anduŋ mennu be kodoo ɲiŋ talaa kaŋ, i ka muŋ ne fo, i ka kodoo ɲiŋ dii mennu la? Because meŋ kummaayaata jaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, alimaamoolu, ali kana miira ko ɲiŋ Musa Drammeh niŋ a la moolu, i ka kodoo meŋ dii ali la, wallahi, a maŋ ke i la kodoo ti. A maŋ ke i la kodoo ti. N lafita Gambiyankoo bee ye wo loŋ. A maŋ ke NPP kodoo ti, a maŋ ke President Barrow la kodoo ti, i ka kodoo meŋ dii ali la serunkoo aniŋ seruŋ, wo kodi kiliŋo, wo le mu ɲiŋ kodoo ti i ye meŋ dii ali la. Hakiloo be a kaŋ, tumoo corona be kandiriŋ seruŋ, wo tumoo corona be kandiriŋ, kodoo ɲiŋ naata, i ye a dii alimaamoolu la, alimaamoolu la woodanilaalu, ustaazoolu mennu ye a loŋ ko i be boarding schoololu to, i ye a dii, i ye ɲiŋ kodoo sika, i ye a dii wolu la. This charity ɲiŋ. Niŋ i ye a je n fintita ka a seneyandi, because i be kodoo dii kaŋ alimaamoolu la le, anduŋ alimaamoo doolu kana miira nuŋ, i be kodoo meŋ dii kaŋ ali la, ali kana miira nuŋ Barrow la kodoo le, a maŋ ke Barrow la kodoo ti. Wallahi, a maŋ ke Barrow la kodoo ti. Kodoo ɲiŋ, a maŋ ke Barrow la kodoo ti, a maŋ ke NPP la kodoo ti. I ye kodoo dii moo wo moo rondiŋ na, kodoo ɲiŋ muta, i la kodoo le mu, i la hakoo le mu, a maŋ bo i la jufoo kono. N lafita Gambiyankoo bee ye wo loŋ. Alimaamoolu, because kodoo ɲiŋ, Musa Drammeh faa niŋ kodoo ɲiŋ, i niŋ a bi taa kaŋ ne baŋ, bari i ye kodoo dii alimaamoolu la. I ye kodoo kodoo dii ustaazu wo ustaazu la, i si i miira i la banku diŋyaa kaŋ, i la almaameyaa kaŋ, wo le ye a tinna i ye kodoo ɲiŋ sika i ye a dii i la. Kodoo ɲiŋ maŋ ke Barrow la kodoo ti. Kalas. This is what I want to make very clear. Moo wo moo ye a miira nuŋ, wo ustaazu ustaazu meŋ ye a loŋ ko, because n ŋa a kalamuta le ko ustaazoo doolu, kabiriŋ i ye kodoo kumaasi ka a dii moo doolu. N be live. Kabiriŋ i ye kodoo ɲiŋ kumaasi ka a dii, n ŋa a kalamuta le ko moo doolu, kabiriŋ i ye kodoo ɲiŋ kumaasi ka a dii, moo doolu tara nuŋ sii GRTS, ustaazu ndiŋolu. Niŋ i ye a je i siita GRTS nuŋ, i be diyaamu la, i ka a fo ko, itolu ye a je le ko ɲiŋ bankoo, meŋ si ɲiŋ bankoo samba noo, wo le mu President Barrow ti. Kodoo le be jufoo kono. Aduŋ kodoo ɲiŋ, wallahi, a maŋ ke President Barrow la kodoo ti. Gambiyankoolu, Gambiya imaamoolu, Gambiya ustaazoolu, ali la kodoo le mu. Kodoo ɲiŋ maŋ ke President Barrow la kodoo ti. A maŋ ke President Barrow la kodoo ti. Kodoo ɲiŋ maŋ ke President Barrow la kodoo ti, a maŋ ke Musa Drammeh la kodoo ti, ɲiŋ kodoo mu Gambiya imaamoolu. Ɲiŋ kodoo mu Gambiya imaamoolu la kodoo le ti. Ɲiŋ kodoo mu Gambiya imaamoolu la kodoo le ti. Bari kabiriŋ i ye kodoo ɲiŋ samba i ye a dii karammoo dindiŋo doolu la, ustaazi dindiŋo doolu, i taata sii GRTS, i ka a fo ko, itolu ye a je le ko President Barrow le si ɲiŋ bankoo samba noo, President Barrow le si ɲiŋ bankoo ke noo kiliŋo ti, meŋ mu nendiri baa ti. Misilimeyaa mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kuu kummaa baa le misilimeyaa ti. Kuu kummaa baa le misilimeyaa ti. Misilimoolu, ali kana tuluŋ diinoo la. Ali kana diinoo taa, n ka a fo ko n be baluu la diinoo la, ka politikoo duŋ a kono. So, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i taata sii GRTS, i be diyaamu la, i maŋ tara diyaamu ke sawoo la, ɲiŋ kodoo le be i diyaamundi kaŋ. Aduŋ ɲiŋ kodoo maŋ ke President Barrow la kodoo ti. Wo le ye a tinna n fintita naŋ. It's never our intention ka finti ka naa ka moolu debunk, no. But this is the reality, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. Ali si ali hakoo boyi n ɲe, diyaamoo le mu, a koleyaata le. Ali si ali hakoo boyi n ɲe, diyaamoo le mu, a koleyaata le. Bari niŋ i ye alimaamoo meŋ kumandi, niŋ i ye alimaamoo meŋ kumandi, niŋ i ye alimaamoo meŋ kumandi, kodoo ɲiŋ, niŋ i ye a dii la, i ye a dii la ɲiŋ kamma komi i la kartoo kamma, a loŋ ko i ka i neenee le, i la kodoo le mu. Kodoo ɲiŋ maŋ bo Barrow la jufoo kono, kodoo ɲiŋ bota Islamic Charity la kodoo le mu, aduŋ kodoo ɲiŋ i ye a samba naŋ ka alimaamoolu niŋ, i ye a samba naŋ ka alimaamoolu le maakoyi, aduŋ kodoo ɲiŋ, a buka taa nuŋ government, a ka taa nuŋ amaana le. A ka taa nuŋ amaana le, muŋ ne ye a tinna, muŋ ne ye Musa Drammeh daa duŋ wo kuwo ɲiŋ kono? Niŋ i ye a je Musa Drammeh daa dunta jee, maybe i ye a buuɲaa doroŋ, i ye buuɲaa dii a la, komeŋ as head of Islamic, I mean, as Minister of Religious Affairs. Bari a maŋ ke NPP la kodoo ti, n lafita Gambiyankoo bee ye wo loŋ. N maŋ naa ka mee jaŋ, I just want to make this very clear to Gambiyankoolu bee, moo wo moo ye a loŋ ko i mu Gambiya diŋo ti, i la kartoo kana a waafi. Moolu mennu ye a loŋ ko i ye i la kartoo waafi le, niŋ i ye a loŋ ko i la kartoo i ye a waafi le, taa i ye taa IEC, i ye i la kartoo ɲiŋ taa kotenke. Moo wo moo ye a loŋ ko i la kartoo i ye a waafi le already, taa IEC i ye i la kartoo taa aduŋ kana a waafi. Kartee fayoo mu meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko i la ɲantoo. Luma buka wax fii mooy. Lu ma bëgg a wax fii mooy, gis nañ ay nataal ñoo xam ne ñu ngi nekk ci social media. Dama bëgg a leeral loolu. Dama bëgg a leeral loolu, pour nit yépp ñu mën a understand ne xaalis boobu noonu du xaalis Musa Drammeh, xaalis boobu noonu du xaalis Président Barrow, xaalis boobu noonu imaam yi ak ustaas yi ñoo ko moom. Dafa am organisation boo xam ne Angleterre leen nekk, England. Organisation boobu noonu daaw ñëw nañ fii, time corona, joxe xaalis imaam yi ak seen naayib yi ak yeneen ustaas yi ñoo xam ne ñu ngi nekk si école yi. Xaalis boobu noonu seen xaalis la, du xaalis Président Barrow. Bu leen jël xaalis boobu noonu pour jaay seen karta. Bu leen jël xaalis boobu noonu ngeen foog ne yéen seen karta dañ ko war a jox President Barrow. Xaalis boobu noonu President Barrow moomut ko. Xaalis boobu noonu yéen a ko moom, because organisation bu nekk Angleterre dafay xisi xaalis boobu noonu pour yéen. Loolu moo tax ma ne ma génne pour wax leen ne xaalis boo xam ne ñu leen ko jox, xaalis boobu noonu yéen moomu leen ko. Yéen yaa ko moom. Nekkul ne NPP ñoo ko moom, nekkul ne President Barrow moo ko moom. Ñu moom xaalis boobu noonu mooy yéen imaam yi, because yéen imaam yi ñoo tax ñu joxe xaalis boobu noonu pour jox leen. Xaalis boobu noonu President Barrow moomut ko, Musa Drammeh moomut ko, ku ko moom mooy yéen. Dama leen bëgg pour ngeen understand loolu. Dama leen bëgg pour ngeen understand loolu. Xam naa ne Musa Drammeh nit la boo xam ne mu ngi kiris karas. Xam naa ne Musa Drammeh nit la boo xam ne baaxut. Xam naa ne Musa Drammeh lu mu mun a, xam naa ne Musa Drammeh nit la boo xam ne dafay sàcce, mun na sàcce xaalis Gambie yëpp. Ba lu ma leen bëgg a understand fii, lu ma leen bëgg a wax fii mooy ne xaalis boobu noonu, xaalis boo xam ne Musa Drammeh ak gars yi ñu ngi leen di ko joxe, yéen imaam yi, yéen imaam yi ak ustaas yi, xamal leen ne xaalis boobu noonu jógul si President Barrow. I just want to make that one very clear. Ala baraka. Naa loŋ ne ko Musa Drammeh mu moo ti moo kuruŋ baa. Musa Drammeh mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiŋ bankoo kanu, a ye ɲiŋ bankoo kenoo bee le waafi. Anduŋ naa loŋ ne ko kene waafoo a daa be tara jee, baawo ate le mu NPP la treasurer ti. NPP la kodoo ka tara ate le bulu. Level meŋ ye a loŋ ko n ka buttoŋo diki le all the time saayiŋ. Saayiŋ normally saayiŋ n ka moolu block le. N be level le kono, level meŋ ye a loŋ ko niŋ n naata doroŋ n ka i block le. N buka time waste baake. So Musa Drammeh la kuwo be wo le ɲaama. Gambiyankoolu, ali si ali hakkili tu Musa Drammeh to. A ye Gambia la kenoo bee waafi. Suuɲaaroo meŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Musa Drammeh, suuɲaaroo suuɲaari Musa Drammeh daa be a kono. I ye Senegambia bee waafi aniŋ Ahmed Bah. I ye Gambia kombo kenoo bee waafi. Ali si ali hakkili tu wo to. Naa loŋ ne ko i be pareeriŋ ne. Anduŋ naa loŋ ne ko i ka a fo moolu ye ko sambalaaroolu le, i niŋ wolu labita kaŋ. N ko, wo masiŋolu mennu be dii kaŋ, ali la masiŋolu bota UN ne. Ɲoo tuura masiŋolu mennu be dii kaŋ, UN na taamu. Tractorolu mennu be dii kaŋ, UN ne dii Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu, ali ali hakkiloo tu. I kana kodoo dii ali la, i kana ɲiŋ jooraŋo dii ali la, i ka a fo ali ye ko i la kodoo le, a maŋ ke i la kodoo ti. Gambiyankoolu, ali si ɲiŋ loŋ, a maŋ ke i la kodoo ti. Billahi, wallahi, a maŋ ke i la kodoo ti. Gambia diŋolu la kodoo le mu. Gambia diŋolu, ali la kodoo le mu. I ka ɲiŋ masiŋo meŋ bee dii ali la, UN ne be Gambia maakoyi kaŋ a to. I ka ɲiŋ tractor meŋ bee dii ali la, UN ne be Gambia maakoyi kaŋ a to. Ali si ali hakkili tu jee. President Barrow be yaayi la, a be ɲoo tuura masiŋolu dii kaŋ moolu la. I ka ɲoo tuura masiŋolu mennu bee dii, n ko UN ne be a saŋ kaŋ, wo le ye a tinna niŋ ali ye a jiibee, ali be UN too je la i bala. I maŋ bo NPP buloo kono, i maŋ bo President Barrow buloo kono, i maŋ bo Gambia government la kodoo kono. UN ne be Gambia maakoyi kaŋ a to. UN ne be faarawolu maakoyi kaŋ a to. UN, United Nations. Gambia diŋolu, ali si ɲiŋ loŋ. Wo le ye a tinna niŋ ali ye a jiibee, ɲinaŋ saŋo la EU ye i daa bula Gambia election kono le, ka a je ko Gambia election ɲiŋ a ye tiliŋ. They are observers. Jiibeerilaalu le mu i ti. Ali si ali hakkili tu wo to. EU la observer naata le, ka a jiibee, ka a je ko Gambia election wo ɲinaŋ a be ke la kiliŋo le la. AU la observer naata, UN la observer naata, ka a je ko Gambia election a be ke la kiliŋo le to. Gambia diŋolu, ali kana caakari ɲinaŋ election o la. Ali kana caakari ɲinaŋ election o la. Ɲinaŋ duniyaa be a loŋ na fo Gambiyankoolu, ali lafita ɲiŋ bankoo la, fo ali maŋ lafi ɲiŋ bankoo la. Niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo la, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo la, niŋ ali lafita ɲiŋ bankoo la, wallahi, ali te kartoo fayi la President Barrow ye. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu ɲiŋ banku diŋo ti, sanji 5 a be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ɲoo tuura masiŋo dii ali la. Sanji 5 a be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ tractor dii ali la. Niŋ tili 20, wo le be niŋ election o teema, niŋ a ye feŋ feŋ dii ali la, a loŋ ko a be faniyaa la. Niŋ a ye feŋ feŋ dii ali la, a loŋ ko i be faniyaa la le. I ka meŋ meŋ dii ali la, a loŋ ko kuu le meŋ ye a loŋ ko ali la kodoo le mu. UN na kodoo le mu. President Barrow te feŋ ke la noo Gambiyankoolu ye, a meŋ maŋ ke ali taa ti. N lafita Gambiyankoo bee ye ɲiŋ loŋ. I ka ɲiŋ ɲoo tuura masiŋo meŋ dii ali la, n ko i ye ko UN na ɲoo tuura masiŋolu le mu. I ka tractor meŋ dii ali la, UN na tractor le mu. Gambiyankoolu, lafita ali ye wo loŋ. UN na tractor le mu. Ali ali hakkili tu wo to. N maŋ lafi ka mee jaŋ. I am going to stop the show here. Ali abaraka baake, I have one call from UK. And each of the imams, n ŋa a understand ko imam wo imam, i ye $15,000 le dii imam wo imam la. Anduŋ moo fele, a be n kumandi kaŋ, to make it very clear, maarii ye n call le nuŋ. A ko ate faŋo ye naa kafu doo soto jee $15,000. Yeah, I remember 2005 i ka wo le dii moo murandi la. Assalamu alaikum, brother. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sonko. Naam, brother Jabi, bismillah. I ni mbaara, i ni mbaara, i ni mbaara. I la kumoo lafita ka wo le sembentiyandi ko i la kumoo mu tooɲaa le ti. Jazakallah. Kodoo maŋ ke mansakundaa taa ti bii, a maŋ ke mansakundaa taa ti saama, mansakundaa faŋo maŋ a kalamuta faŋo. Hani Supreme Islamic Council faŋo la kodoo nteŋ. Bari i ye a loŋ i ye n na Alpha Ba, n na moo kende, Alhaji Essa Darboe, i ye wo faŋo la kumoo fo jee le. Tooɲaa le mu, because bii a hapunda ate le ka Supreme Islamic Council la president ti. Bari kodoo ɲiŋ faŋo maŋ ke Supreme Islamic Council faŋo la kodoo ti. Because niŋ i ye a kalamuta last year, kabiriŋ i be a dii la, Supreme Islamic Council just facilitate, a ye facilitation, i ye i invite naŋ jee le. Bari itolu maŋ mara kodi diyo faŋo la. Thank you. Because I can fully remember that. Because moolu nte miŋ ka diyaamu i ye teŋ, i ye a loŋ ŋa message o kii i ye ne, aniŋ ite ye nte loŋ ne, nte ŋa ite loŋ ne, so nte ŋa kodoo ɲiŋ receive le, 15,000 dalasis loŋ kodoo ti i ye miŋ dii moolu la, everybody 15,000 dalasis la. So ŋe lafita, ɲinaŋ fanaŋ koteke i ye a commencé le, koteke already i ye a commencé, bari ntolu la Western Division, i maŋ futa wo to foloo. Ŋa wo fanaŋ kalamuta le. So, yeah, I get the information. Miŋ ye a loŋ ko wo be koyiriŋ ne lew. So, i la kumoo sahata le. So, pour que i la kumoo soobe ka a yitandi ko i ka miŋ fo wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ niŋ moo ye kumoo fo miŋ mu tooɲaa ti, directly i ɲanta a maarii, i ye ite kuu kalamuta jee le, i ye a maarii kumandi, i ye a fo a ye ko i ye miŋ fo tooɲaa le mu. Jazakallah. I ye miŋ fo teŋ wo mu tooɲaa le ti, ɲiŋ kodoo, mansakundaa kodoo ti bii, a maŋ ke mansakundaa kodoo ti, because i ye a loŋ niŋ kodoo naata miŋ ye a loŋ ko a ye diinoo maa, so miŋ marata diinoo la mansakundaa la karoo la, fo a ye maabee jee. Parce que i te a bypass noo la because of, fo a ye a kalamuta, because aniŋ fanaŋ ka a loŋ kodoo ɲiŋ a be duŋ na mintolu to, aniŋ so on so forth. So wo ɲanta ke la, so wo deliloo kamma la wo keta jee. Niŋ n bota wo to, i ye ɲiŋ miŋ fanaŋ saara domandiŋ, n lafita wo saara le, i ka ɲiŋ miŋ saara, kaatu kunuŋ n na kumoo siita wo le kaŋ. N ko i ye ko, président miŋ siita 4 years, Sirifo, a maŋ feŋ dookuu Brufut. Niŋ wo naata just 4 weeks pour ka naa siloo dookuu Brufut, i ye a loŋ Brufutnkoolu ɲanta i lamoyi la wo la le baŋ? No, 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 no. Exactly. Miŋ ye a 2017 i ye chance soto i maŋ dookuwo ke. 2018 i maŋ dookuwo ke. 2019 i maŋ dookuwo ke. 2020 i maŋ dookuwo ke. Fo 2021 i ye batu 4 weeks dammaa tuta jee. Ŋa wo le safee. N ko i ye ko muŋ ne ye a tinna Brufutnkoolu faŋ ɲanta i lamoyi la, because moo bee ɲanta a loŋ na ko wo mu politikol ti silaŋ. Because muŋ ne ye a tinna all along i ka naa jee le ka a fo i ye m be a dookuu la, i maŋ a dookuu. Siloo miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a ɲanta duŋ na fo 2022 kono. Ite la waatoo banta le. Ate ye jenke jee, moolu kana i la time taa, i ka just cheap propaganda taa, i ka kuwo bee laa wo kaŋ, niŋ i ye wo ke next 5 years, masiibo miŋ be kubi la ɲiŋ bankoo kono, n faŋolu dammaalu le be a loŋ na. Because président tara siiriŋ State House le, a be millionolu domo kaŋ jee, feŋolu daa be kafu kaŋ bankoo kaŋ, m bee ɲaa be a la le. Sukuroo daa kafuta, maanoo daa kafuta, tuloo daa kafuta, feŋo bee le daa kafuta Gambia. Everything. Niŋ i ye ɲininkaaroo ke wo la, i ko mansakundaa maŋ problème soto wo to. Bari saayiŋ niŋ development o be keriŋ, comme i ka mansakundaa jayi, i ye a loŋ, sometimes nte faŋo, fo moolu minnu ka diyaamu ntelu minnu ye, i ye n muta ko n maŋ kuniŋ ne baŋ, walla fo n maŋ kendeyaa baŋ, m maŋ a loŋ. Kuu kendoo bee tuu mansakundaa le ye wo ke. Bari kuu kuruŋo bee tuu international, wo dunta duniyaa la kuwo le ye wo saabu, coronavirus le be keriŋ, feŋolu le daa kafuta duniyaa kono, so on so forth. I ka wo fo n ye. Bari niŋ a bete maa i ka wo fo mansakundaa le wo, no problem. NPP niŋ Adama Barrow. Jaabi, you are right. Jaabi, i la kumoo ɲiŋ, alhamdulillah, jazakallahu khair, barakallahu fiik, inshallah, i ye kumakaŋo meŋ fo, wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, mashallah. N lafita doroŋ, baawo ite mu ustaazoolu ti ne loŋ ne, i mu karannaa baa le ti, no, alhamdulillah, summa alhamdulillah, n na jikoo be kaŋ ne ko moo le mu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la ɲantota i be wo le to. Sahi, n ŋa a je le, ɲiŋ tili saba tambilaa la, dindiŋo doolu, i ye ɲoo kafuŋ kafuŋ, i siita n na television buŋo to, i ye kumakaŋo fo jee, kumakaŋo meŋ be jee ka a fo ko ɲiŋ bankoo ɲiŋ, itolu ye kisikisiroo ke le, i la fahaamuroo to ko, the only person meŋ ye a loŋ ko, wo le be ɲiŋ bankoo samba la noo ɲaato, wo le mu President Barrow ti, meŋ be diinoo faasaa la. N lafita doroŋ i ye a fo Gambiyankoolu ye, bayiri n ŋa a loŋ ne ko Alhaji Ousainou mu meŋ ti. N ŋa a loŋ ne ko a wuluuta moori buŋo le kono, n ŋa a loŋ ko moo le, alhamdulillah, he's been vindicated, ko moo le meŋ ye a loŋ a ye Qur'aanoo karaŋ, a ye a baŋ, ka taa sanji 10. So moo meŋ be wo ɲaama, alhamdulillah, moo si a fo wo te diinoo faasaa la baŋ? Wo fanaŋ kummaayaata baake. Alhaji Ousainou Darboe, ŋa miŋ bee loŋ a la kuwo to, programoo te a baŋ noo la. Sana, I will call you. Yeah, bisimilla. A programoo te a baŋ noo la. Bari i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ i maŋ moo loŋ, Mandinkoolu ko niŋ i maŋ moo loŋ, i ka a fo a ye ne hey. Yeah. Politikoo, i ka nte kundiŋo meŋ je, politikoo faŋo maŋ ntolu niŋ Alhaji Ousainou Darboe la kuwo kafu ɲoo kaŋ. Wo nteŋ politikoo ti. Yeah. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko a la baluwo bee kono diina faasaa ka wo dammaa le ke. Yeah. Diina buntonkoo, m maŋ a fo minnu maŋ ke diina, naŋ diinoo ye, i ye a loŋ komi ntolu la Gambia, fo ŋa understand ko, Gambia bankoo 95% mu misilimoo le ti. Masha Allah. Bari n naata naa buŋolu fanaŋ soto ka minnu ko diina kundaa tonkoolu. Wolu le moolu minnu ye a loŋ ko, wolu la baluwo mu i lonta miŋ kaŋ, wo le samaa dookuwo ti, karandiroo aniŋ Ala batoo, wo korodaalu mu wolu le ti. Alhamdulillah. Kabiriŋ karaŋo naata naa wara saayiŋ buŋolu loota, kuwolu keta, moo jamaa naata naa duŋ jee, bari hani bii wo dulaalu, wolu be looriŋ ne. Wolu la dookuwo maŋ ke feŋ ti fo diinoo. Wolu ye a loŋ ne jumaa le mu Alhaji Ousainou Darboe ti. Alhamdulillah. Aniŋ wolu ye a loŋ ne ko Alhaji Ousainou Darboe be looriŋ muŋ ne la diinoo la karoo la. Niŋ i taata saatee wo saatee to, wo diina kundaa tonkoolu, wo alimaamoolu, wo karantaa tiyolu, wo majilisi kundaa tonkoolu, wolu ɲininkaa, wolu ye a loŋ ne ko wolu bee kiliŋ kiliŋ naa niŋ Alhaji Ousainou Darboe tambita kuu le la. Alhaji Ousainou Darboe le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ lafita n na diinoo kuluwo niŋ daajikoo. M maŋ a fo londi kenseŋo de, bari kuluwo aniŋ daajikoo niŋ horomoo n na diinoo no, Alhaji Ousainou Darboe, m be karte fana wo le ye bankoo samba. Niŋ a ye bankoo samba, ate ye a loŋ ne ko a wuluuta diinoo le kono, a maŋ wuluu Ala lonnaa le ti, a faaɲoolu mu wolu le ti, wolu baluuta ɲaadii le, wo diinoo la tolerance, pour diinoo kono tolerance faŋo ye ke jee, Alhaji Ousainou Darboe le mu moo ti nte jikita ko miŋ si wo samba noo diinoo kono, aniŋ n na Gambia bankoo kono. Kata a ye a loŋ ne. A baluuta a kono le. A ɲaa ye a je. Adama le mari, keebaa le fanaŋ mari miŋ ye a loŋ ko a siyo ye a sii. So wo maarii le mu moo ti n ɲanta miŋ tambila ko duniyaa bankoolu minnu bee developta sonko, i bee keebaalu le mu i la ɲaatonkoolu ti. Yeah. Ali ŋa ɲoo neenee bula. Ɲoo neenee, i ye a loŋ niŋ n futata ɲoo neenee to, m be wo ke la, bari tooɲaa to niŋ n futata ka tooɲaa koyindi ɲoo ma, m be ɲoo neenee bula la jee le fereŋ. Banku wo banku niŋ a developta, sanji 40 ye santo la, wo moolu wolu le marata wo bankoo la. Kaatu wolu le ye a loŋ bankoo ɲanta taa la ɲaadii le. Alhamdulillah. So niŋ i ye bankoo cika i ye a dii moo la minnu ye a loŋ ko i maŋ kuriŋ, i maŋ karaŋ, i maŋ taama, i maŋ feŋ wo feŋ ndiŋ kalaŋo la, wolu be bankoo develop la ɲaadii le? Alhamdulillah. Aniŋ Alhaji Ousainou Darboe, i te a fo la a maŋ karaŋ, kaatu a karanta. Naam. A taamata. Naam. Keebaa le mu a ti. A ye fahamoo soto, a ye experience o soto, a ye a la dookuwo noo. Ite be muŋ ne fo noo la Alhaji Ousainou Darboe la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko i si a fo noo ɲiŋ dulaa karisa de, wo maŋ correct a la baluwo kono, niŋ ŋa bankoo dii a la, a te wo ke noo la, wo te jee. Alhamdulillah. A ye misilima sahariŋo le mu a ti. Alhamdulillah. A wuluuta misilimeyaa le kono, aniŋ a ye wo fanaŋ practice. Hani bii a be wo le kono, nene maŋ a moyi doo to ko a bota misilimeyaa diinoo kono, a taata kuu doo kono, a nene maŋ ke doo to. Masha Allah. Moo miŋ ye wo baluwo bee ke fo a ye bandi, ntolu faŋo ɲanta kafu la ɲoo kaŋ, ntolu ka sii ka a fo ko, kaari ntolu ŋa wo le je ko wo le ɲanta diinoo faasaa la, so on so forth, wo mu ite la miiroo le ti. Masha Allah. Aniŋ moo maŋ entitled to i la opinion la, nte buka moo balaŋ wo la. Bari ŋa a loŋ ne ko, moolu minnu ye a loŋ kunu i balanta minnu la, ŋa a loŋ ɲiŋ kita ko. A to fandum, Sonko, a baraka baake Jaabi, inshallah. M bee ɲaa ye video lu je le, m bee ɲaa ye video lu je le, miŋ ye a loŋ ko a be circulate kaŋ internet o kono ko moolu ye moolu le kii dulaa doolu to pour ka taa duwaa ɲini i ye jee. Ŋa a miira ŋa wo je le. Naam. I ye Gambiyankoolu bula jee. Aniŋ wo duwaa ɲinoo ɲiŋ balanta wo la Gambia bankoo kono le ko wo maŋ beteyaa. Masha Allah. Bari ŋa a je le ka taa ɲini dulaa doo to. Masha Allah. Fo Gambia duŋ wo moolu te Gambia baŋ minnu si wo ke noo baŋ? Aduŋ ŋa a je le, itolu ka i buloo coodi meŋ la, imma itolu ka a fo ko, komeŋ m buka lafi diinoo la kuwo to ka jamfa jee baake, bayiri nte ye a fo le ko m buka nte diinoo taa la ka propaganda ke a la fo politique, bari alhamdulillah, ŋa a je le i ye jumaa le kii, jumaa le ye wo kuwo ɲiŋ ɲaatonkayaa Senegal, anduŋ ŋa a loŋ ne ko itolu melu ka diyaamu, minnu ye a loŋ ko everywhere, i ka Senegal wo dulaa ɲolu ke coodi ɲaameŋ. Bari alhamdulillah, bayiri ntolu, n na Ala tentu suma alhamdulillah, m buka lafi ka jamfa diinoo la kuwo to, wo n na diina alifaalu, m buka lafi ka n daa fayi i kaŋ, bayiri Ala subhanahu wa taala maŋ soŋ a la. Bari bituŋ n si daŋ jaŋ, bari moo doo be n kumandi kaŋ, Sana be n kumandi kaŋ, n naa kuma baa daa, bari inshallah, after n be Alhaji Ousainou na audio play la le, n be Alhaji Ousainou na audio play la, a ye respond meŋ dii wo dindiŋo la kuwo la. Ala baraka. A baraka baake Jaabi. Thank you. Guys, ala baraka baake, thanks for watching and keep sharing. We will try and call Brother Sana, a be n kumandi kaŋ ne, Sana Jaaju, UDP TV and Media. We try and get him for maybe at least for just few minutes. Bari man, okay, our intention is not to stay here. So for that being the case, we try and get Sana. Bari m maŋ lafi ka mee jaŋ. We try and get Sana, inshallah. Ŋa a loŋ you have an information for us. I believe Sana might be. Bari duŋ, n baadiŋolu, komi n ye a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, kuwolu be laariŋ teŋ ne, puru ali bee si a kalamuta ɲaameŋ doroŋ, Sana, n be naa kumandi a la next line wala, because, oh, okay. Yes, Sana. Hello. Good. I ye a moyi i daa maŋ tara faariŋ. Hello. Good, Sana. Yes, Mr. Bayo. N ko, i ye a moyi i daa maŋ tara faariŋ. N ko, n be follow kaŋ na saayiŋ saayiŋ doroŋ, n ŋa a je i taata topic doo le ma, meŋ ye a loŋ ko, I have a similar information about it. Okay. So I wanna share that with you. Thank you. I be n moyi kaŋ ne? N be i moyi kaŋ clearly. Okay, n be lamoyirilaalu niŋ juubeelaalu bee kontoŋ na, aniŋ meŋ be na programme juubee la later. So, n be a fo la, a baraka baake on top of the game. I la line o be shake kaŋ, I don't know whether can you call me back or I call the other line. Okay, call me on the other line. Guys, ali la kuu boyi n ye. N maŋ taa ka mee jaŋ doroŋ. We just have, n maŋ taa ka mee le jaŋ, ali la kuu boyi n ye doroŋ. Yes, bismillah. Hello, Bayo. Yes, Sana, n be i moyi kaŋ, it's very clear now. Yeah, n ko n be lamoyirilaalu niŋ juubeelaalu bee tentu la, aniŋ mennu be na programme o fanaŋ juubee la later. Yeah. So, n be a fo la ite fanaŋ ye ko a baraka baake, thank you so much, Alamaa Ala ye i joo. Niŋ ɲoŋo siyaata fanaŋ, a maŋ jari Gambia le kampeeɲoo faŋo ke. Thank you. Niŋ a mu le fanaŋ i ka a fo ko ite mee la jee baake, i bi taa le. Bari niŋ i si another 1 hour ke noo jee, mee jee, i kacaa Bayo, kuu le be keriŋ meŋ ye a loŋ ko Gambianolu ye taa moyi, aduŋ niŋ meŋ be i daa i maŋ a bee fo. I know. It's domoŋ domoŋ niŋ doroŋ. Aniŋ n be information o jamaanoo le kono. Yeah, yeah. Bayo, kuu kiliŋ doroŋ n be ɲininkaaroo ke la wo le la. Nte ye a mara Gambianolu faŋo lafita koleyaa la de. Yes. Gambianolu, they love suffering. Okay. Gambians, they are addicted to suffering. Yeah. Nte saayiŋ n be kumoo ɲiŋ fo la wo ɲaama, Gambianolu faŋo le koleyaa kanu, aduŋ i lafita koleyaa la le. Yeah. Because kuma kiliŋo moo buka a senkaŋ moo ye, i ɲaa be looriŋ a kaŋ. Kodoo ye naa i ɲaa tiliŋo la doroŋ, wala palaasoo ye naa i ɲaa tiliŋo la doroŋ, i ka finkintewo ti. Yeah. I ka a fo meŋ na ko i ka taa GRTS, i ka loo jee, wala i ka loo dulaa doo le, i ka a fo ko President Barrow dammaa si ɲiŋ bankoo samba naŋ. Gambianolu si ɲiŋ loŋ ko ali ye wo je daa wo daa ka bo China ka taa election o la. Ali ye moo wo moo je a loota GRTS le. A loota camera ɲaa tiliŋo la. A loota journalist la ɲaa tiliŋo la. A maani ka a fo ko, President Barrow dammaa si Gambia samba noo. A maŋ naa ke dindiŋo ti fo keebaa kotoo. Kodoo le be diyaamu kaŋ, wo maarii maŋ tara diyaamu kaŋ. So, kodoo le be a diyaamundi kaŋ, palaasoo le be a diyaamundi kaŋ, yeah, camera le be a diyaamundi kaŋ. Yeah. Right now, n na video je le meŋ be taa kaŋ viral, meŋ keta the National Deputy Women Mobilizer for GDC, Mama Kandeh la musoo, bii a fele camera be looriŋ a kaŋ kotenke, a be diyaamu kaŋ a ye meŋ fo. I just wish ko wo diŋolu be wuli la le, i ye diyaamu a ye. Ali niŋ a loŋ ko a ye diŋ keebaa soto le, niŋ a loŋ ko a ye diŋo soto Gambia le. Niŋ a mara bii, niŋ a bota wo video to doroŋ, i ɲanta baamaa call la immediately. I ye a fo a ye ko n na ke faroo ti wayi. N na Maka taa maŋ ɲaŋ na saabu la Gambia bataa, ali ye meeroo moyi le a ye meŋ fo. A ko sanji jelu a be dookuwo la Mama Kandeh. Sanji jelu Mama Kandeh ye a muta baadi. Horomoo niŋ buɲaa tara naŋ Mama Kandeh teema. Bari President Barrow ye moolu taa mulundi. Ka a sika, ka a samba a kaŋ. A ko a ye ko n naata i ye muta baa le ti. A ye kuruwo dii a la. Meeroo ko a ye i miira a la musuyaa jiibee, a la keebaayaa jiibee, a ko, president muumee wo le kuruwo ke ɲaŋ ka n muta baamaa ti. Foloo foloo wo ye a dundi. Fulanjaŋo i ye kiilaa kii a kaŋ, i ko a ye ko, niŋ i ye i danku president ma. Président Murmu wo le nte kumandi. N bada tendaŋ kamma, wo fanaŋ ye a dundi. A fitata jee, président ye a promise kulaa ko miŋ ye a loŋ ko a lafita wo le la duniyaa baloo kono, wala a lafita taa la Maka le. Président ye a promise Maka bi kuti kedoolu. Wo koolaa ko président taata kodoo dii a la miŋ ye a loŋ ko maa de taata a te wo faŋo foloŋ noo. So ɲiŋ meeroo ye minne tandi duniyaa moolu la. A diŋolu be a jiibee kaŋ, a maamariŋolu be a jiibee kaŋ, somaa alifaalu be a jiibee kaŋ. Meeroo ɲiŋ ye minne tandi moolu la, a faŋo pisaalita. Woto ye a la faŋ palaasoo, wala kodoo, wala Maka tiketoo, wo ye a pisaalindi. Fo a ye moo jamfaa miŋ ye a loŋ ko wo ye a horomaa nuŋ, wo ye a buuɲaa, aniŋ foroyaa tarata wo teema. A be soto Mama Kandeh Kay'e foroo ti. Meeroo faŋo le ye a fo la vidéo hayina, n be a play na soto la, moo bee be a je la. So meeroo ɲiŋ be a dankeneyandi la kuu kiliŋ na, aniŋ n be a diŋolu dankeneyandi kuu kiliŋ na. I ye a promise Maka tiketoo meŋ na. A ko i te a maŋ le ko dadi Maka taa ɲinaŋ, a be a baluu la baŋ, wala a be tara baluu la baŋ. Fo a be a tara duniyaa. Wo ko i te a maŋ le. Aniŋ fulanjaŋo senkali ko Maka tiketoo, a te a soto la. Niŋ a bota ɲinaŋ, i ɲinata a la. Niŋ a bota karte fayoo le, i ɲinata a la. Bari wo ye a tara ate ye a la foroyaa waafi. Wo ye a tara a diŋo malundi. A la lamboo bee malundi, a koomoo bee malundi. Bari a ye ɲiŋ tandi duniyaa bee la ko i naata a kaŋ ɲaameŋ, i ye kodoo meŋ dii a la, i ye condition meŋ landi a la. Bari i ye ŋayiba, fo i niŋ ite taata i lafita meŋ ke la i ye a ke, wo koolaa ite ka naa realize ko ɲiŋ ne keta. So niŋ i be bondi la camera to nak i ye a ɲiiɲaandi. So ali ye moo wo moo je Gambia, ka bo bii la ka taa December 4 la. Niŋ a ko wo ka loo a ka i kali, a ka loo a ka diyaamu. Aniŋ a maŋ naa ke dii noo fo keebaa ka a fo ko President Barrow se ɲiŋ bankoo samba naŋ. Wallahi billahi tallahi, kodoo le ka a diyaamundi, place ka a diyaamundi, aniŋ condition ka a diyaamundi, bari a maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a jusukuŋo le to. Bari wo le ye a saabu n ko Gambians are addicted to suffering. Ali ye haketu, bari Gambianoolu ye koleyaa le kanu. Gambianoolu, they love suffering. Baawo kunuŋ niŋ musundiŋo doo be diyaamoo la, meŋ ye a loŋ ko a bota Sukuta saatewo le kono. A be kodaabeŋ kono, a dammaa le mu UDP ti jee. Bari musoo be jee, n be a fo la teŋ straight. Suruwaa musoo be jee, meŋ ye a loŋ ko, a ko ate maŋ lafi Barrow la. Bari a maŋ lafi UDP mansakundaa le ye sii. Saayiŋ UDP mansakundaa, a maŋ lafi wo le ye sii, that means she is ready to suffer for another 5 years, Ala maŋ tanka a la niŋ Barrow kajata. She is ready to suffer for another 10 years, Ala maŋ tanka a la niŋ Barrow siita. Just because bugguma nguuri UDP mu toog, moo tax may dem si Barrow. Xam naa ne su ma sànnilee Essa Faal du gagné. Waaye dinaa dem si Barrow because bugguma nguuri UDP. Léegi, yow bañ nguuri UDP, añaane nguuri UDP, moo tax yow di nga dee si toroxangaay. Yow di nga dee ñàkk a am hôpital. Di nga dee si ñàkk a am ndox. Di nga dee si ñàkk a am teraanga. Ndik UDP nga bugg nga toog. So this is why I say Gambians love to suffer. Bari diaspora le nte wuli la silaŋ, n fanaŋ ye n keeɲaa loŋ. N ye a je Gambianoolu be continue ka suffer because i ka tara jikiriŋ diaspora la. N ye a je Gambianoolu ka a fo ko they don't care what is going on in their country. Wala they don't care about politics and their lives are controlled by politicians because i ka tara jikiriŋ diaspora la. Diaspora fanaŋ ɲanta bundaa soroŋ na. Niŋ samaa siita, kunkoo ka naa samaa. Gambia le mu kunkoo ti, diaspora le mu samaa ti. Niŋ samaa siita, samaa ka naa ke. Diaspora le ɲanta wo le ke la. Let's allow Gambians to suffer for another 5 years. Ŋa a jiibee. Baawo i la topic o meŋ i ye a samba naŋ meŋ keta almaamoolu la ɲiŋ kodoo ti. Nte te almaamoolu taa maa la, because wo to banda faa boyita. Bari almaamoolu taa koolaa, similar one be jee meŋ keta alkaaloo ti, niŋ a mara be Gambia le i ye a moyi, i ko President Barrow ye signature le ke, a ko alkaaloo kana sara de i la londi ye, kodi. A ko almaamoolu karoo kari 3000 dalasi, alkaaloo karoo kari 3000 dalasi, a kana wo dii i la. Baawo i lafita niŋ i pareeta i ye i la own investigation ke. Wo kodoo meŋ i ka a fo i kana a dii alkaaloo la, wo fanaŋ is from the Saudi Arabia mansakundaa. It's from the Saudi Arabia mansakundaa. And from a very clear source in the government. Hello, Sana. Sana la network le kuntuta. But all what Sana is saying, I believe, wo le be keriŋ. Meŋ be jee to wo le ɲiŋ ti ko kodi kuwo ɲiŋ. Ŋa a loŋ ne ko, a kodoolu minaa le, a bota alkaaloolu la karoo la doroŋ n lafita ka wo fanaŋ seneyandi. Alkaaloolu la karoo la, i ye wo bula ɲiŋ budgetoo le kono. Niŋ wo kuwo ɲiŋ approveta, UDP mansakundaa le fanaŋ be wo kuwo ɲiŋ taamandi la. N lafita alikaaloolu fanaŋ bee ye wo fahaamu. Anduŋ alikaaloolu si a fahaamu ko niŋ UDP dipiteewolu maŋ soŋ, niŋ UDP la dipiteewolu maŋ soŋ, ka a je ko alikaaloolu maŋ taa joo la, alikaaloolu te joo la. That is very important. Niŋ UDP dipiteewolu maŋ soŋ puru alikaaloolu ye joo, alikaaloolu te joo la. So I want Gambians to understand this. Because UDP la dipiteewolu, they are the majority in the parliament. So, anduŋ wo kuwo ɲiŋ fanaŋ, President Barrow te wo ke la noo without dipiteewolu. Anduŋ wo dipiteewolu mu UDP dipiteewolu le. So, alikaaloolu, ali si ali hakiloo tu wo to fanaŋ to. Yes. Alikaaloolu la joo kuwo ɲiŋ, a be government la budgetoo le kono, the budget for 2022. Government la budgetoo meŋ ye a loŋ ko i ye wo le set up for 2022. Alikaaloolu la budgetoo be wo le kono. So, n lafita alikaaloolu fanaŋ ye wo understand. Sana layinoo kuntita le, I believe, okay, networkoo ɲiŋ ne mu. N na moolu la networkoo faa le, wo le ye a tinna. N be connect kaŋ daameŋ to. Let me see whether I will able to have Sana. But meŋ be jee wo le mu ɲiŋ ti ko, n lafita ka meŋ fo moolu bee, wo le mu ɲiŋ ti ko, alikaaloolu la joo kuwo ɲiŋ, i ye a bula budgetoo le kono. Alikaaloolu, ali si wo loŋ. Gambia alikaaloolu, i ka joo kumoo meŋ fo ali ye. Sana, n be wirelessoo meŋ use kaŋ, wo le banta, wo le faata, you know, wo le ye a tinna, but it's okay. I si continue noo saayiŋ. But n lafita meŋ fo la to, wo le mu ɲiŋ ti ko, alikaaloolu la kudu kuwo ɲiŋ. N bee ye a kalamuta le ko i ye budgetoo samba to the parliament. And i ye budgetoo meŋ samba to the parliament, Gambiyankoolu ɲanta ka inform meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ budgetoo ɲiŋ niŋ a approveta, UDP dipiteewolu le be a approve la. Alikaaloolu si wo fanaŋ loŋ. Anduŋ kodoo ɲiŋ, a maŋ bo Barrow la jufoo kono, a maŋ bo NPP la budgetoo kono, a be bo la Gambiyankoolu la budgetoo le kono. But niŋ a taata kodoo ɲiŋ fanaŋ joota, for example, niŋ i ye a approve ko alikaaloolu finally n be joo la le, a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko UDP dipiteewolu le be a approve la. Bari saayiŋ n be diyaamu la alikaaloolu le daameŋ to puru alikaaloolu ye a understand. Wo le mu ɲiŋ ti ko, alikaalo, alikaalo, i miira i niŋ Ala teemoo la. Sanji jelu Barrow be ɲiŋ bankoo kaŋ? Fo Barrow maŋ a loŋ nuŋ baŋ ko alikaaloolu ɲanta joo soto la le in the last 3 years, time meŋ ye a loŋ ko a ye wo promise la? Fo Barrow, anduŋ Barrow niŋ alikaaloolu de, i ka deal le, Barrow ye a loŋ alikaaloolu la sotoo mu meŋ ti. Barrow ye wo loŋ ne. Because Barrow mu kene waafilaa, anduŋ kene waafilaa niŋ alikaaloolu le ka deal. So Barrow maŋ miira alikaaloolu la, sanji saboo meŋ bee tambita, sanji naanoo meŋ bee tambita, fo saayiŋ sanji luuloo, tuma la meŋ Barrow lafita kartee fayoo la, kartee kesoo la alikaaloolu bulu, Barrow ka a fo alikaaloolu ye ko, n be ali joo la le. Barrow ka a fo alikaaloolu ye ko, niŋ ali ye kartoo fayi n ye, jaari n be ali joo la le. Mais ɲinaŋ mansa le ka ɲiŋ fo ali ye de. Jaari mansa, ali lafita puru ali ye a ke jaari mansa ti. Bari jaari, ali be a ke la noo jaari mansa ti ɲaameŋ, ali maŋ wo le understand. Alikaaloolu bee ɲanta ka ɲiŋ ne understand ko Barrow ka feŋ feŋ fo i ye, kuu le meŋ ye a loŋ ko a be a fo kaŋ i ye just because of the vote, because of kartee kesoo meŋ ye a loŋ ko a lafita a le bulu. So the budgetoo meŋ ye a loŋ ko alikaaloolu la joo kodoo ɲiŋ, a be meŋ ne kono, a be Gambia la budgetoo le kono, Gambia la naafuloo meŋ ɲanta ka spend 2022, saŋo meŋ ka naa. Bari n lafita meŋ na, ntolu bee ɲanta ka meŋ tandi alikaaloolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ a taata approveta, UDP dipiteewolu le be a approve la. Because UDP la dipiteewolu, without dipiteewolu la approval, the president cannot pay the alkaalos. Bari n ko, niŋ a taata President Barrow ye semboo soto le, niŋ a taata wo naafuloo be President Barrow bulu le, because n ŋa a moyi le ko, he is having almost about 21,000 million, 21 million kodi corosoo meŋ ye a loŋ ko wo le be laariŋ, meŋ niŋ naafuloo maŋ kiliŋ. N bee ye wo kalamuta. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna President Barrow maŋ wo kodoo taa, a ye a receive, a ye a bondi naŋ from the bank, a ye alikaaloolu joo wo la? But muŋ ne keta a te a ke la noo? Bari a be ali neenee kaŋ, ali faŋolu la kodoo, ali faŋolu diŋolu la naafuloo, ali faŋolu la koridaa kodoo meŋ ye a loŋ ko ali ka a collect, a be ali neenee kaŋ ka a fo ali ye ko, niŋ ali ye kartoo fayi n ye, ali ye n sindi jee kotenke, ali ye n barakandi kotenke. N bi taa n na manka ma, n na buŋo meŋ loo manka ma, n be wo ɲoŋ taŋ na loo la kotenke, wo koolaa n na naa ka atolu joo. Saayiŋ, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, i si wo koyindi alikaaloolu ma. Sana. Bari Bayo. Yes. Ite ka meŋ fo jaŋ faŋ, woto jamfata le. Good. I ye meŋ fo, yes, it's a very good point. Ite ka meŋ fo, ka a fo ko alkaaloo la kodoo meŋ faŋ ye a loŋ ko a be budgetoo kono, a taata député buŋo to, a be kaccaa kaŋ, anduŋ a maŋ approve foloo faŋ, wo mu another thing ne ti. Okay. I ye a loŋ a maŋ approve foloo. Yes. Sankutoo maŋ commencé foloo. No. Puru budgetoo ye dookuwo commencé. Yeah. So that's another thing. Anduŋ wo karoo la be meŋ fo la jee faŋ, aniŋ budgetoo ɲiŋ approve ta. Comme i ye a fo ɲaameŋ, 95% of the people that voted for it, UDP député le mu, wolu le be ke la UDP mansakundaa ti in the future. Yeah. Fo niŋ wo ye kuwolu faliŋ. Fo niŋ wo ye kuwolu faliŋ. Bari wo koolaa, a be tara budget faŋo kono le, i te a dii la alkaaloolu la. Yeah, no. Because i be naa political samba naŋ alkaaloolu la. Yeah, yeah, no, sir. Thank you very much, Pa Sonko. N be naa example kiliŋ dii la. I ye a loŋ last budget meŋ tambita, kodoo tarata jee le meŋ ye a loŋ ko a ɲanta dii la puru diaspora be kartoo fayi la meŋ na. Okay. Puru meŋ ɲanta ke la diaspora la expenditure ti puru kartoo fayi. Wo kodoo diita le baŋ? Yeah, but I ye a loŋ kodoo maŋ dii. Okay, Sana, let me help you. And it was approved, it was approved by the National Assembly, it was in the budget. Yeah, yeah. Okay, bari n ka meŋ fo i ye saayiŋ, i ye a loŋ budget kutoo maŋ commencé foloo. No. Ite ye a moyi le alkaaloolu ye miitinoo ke West Coast Region, fo moo a moyi. Yes. Kodoo diita alkaaloolu la wo miitinoo to. Ŋa a ye wo moyi le. Yes, i ye a loŋ n lafita kuu kiliŋ puru i ye wo fahaamu jaŋ. I be kodoo meŋ dii kaŋ alkaaloolu la, maabotoo kodoolu meŋ ka dii alkaaloolu la. Because Pa Sonko fele a ye meŋ safee, wo le ɲiŋ ti ko, alkaaloolu, 3,000 dalasi. Alkaaloo ka hadamadiŋ jelu le jiyaa a la suwo kono? 3,000 dalasi, wo mu maani boto, 3,000 dalasi, wo mu maani boto jelu le ti, for example? 3,000 dalasi. So, alkaaloo jumaa le be i la foroyaa waafi la, just for only 3,000 dalasi? Just alkaaloo. Okay, bari i ye a loŋ ko alkaaloo, n lafita alkaaloolu ye wo le loŋ. That's the point. Ɲiŋ ne faŋ mu yabaatee ti. Senegal meŋ ye a loŋ ko i ka alkaaloo joo. Bari saayiŋ i ye a loŋ meŋ kummaayaata jaŋ baa le, wo le mu, i ko, bii i be kodoo dii la alkaaloo la, i ye message meŋ laa a kaŋ. Yes. I be ɲiŋ kodoo meŋ dii kaŋ alkaaloo la, 1 million dalasi le mu. I ye wo le sambe. Yes. Ɲiŋ miitinoo meŋ keta West Coast Region. Okay. Itelu ye a commencé wo le to ka a fo ko ali la faa joo. I ye a loŋ i maŋ a tandi la ko dipitoolu, alkaaloolu na fonko samba dipitee buŋo to le de. A ɲanta ka pass le de. Niŋ a passita faa beta ka bo next year January la, alkaaloolu be ke la sarali soto la, i maŋ wo tandi la de. Yeah. Itelu ye a commencé le biriŋ saayiŋ. Yeah. Ka a tandi la ko président be ali joo la le ka bo saayiŋ na. Because election be keeriŋ. I ye a loŋ ko alkaaloo ko ali ye sii fo election koolaa, January a ɲanta commencé la. I ka a fo moo ye ko sii konkotoo, sii ye domoroo batu a ka naa le. Wolu te soŋ na. Good. Bari itelu be miitinoo meŋ ke kaŋ saayiŋ, i ka kodoo meŋ dii le ka a tandi la ko ali la kari faa joo be commencé saayiŋ. Biriŋ cukuloo lafita ka ɲiŋ dii alkaaloo la, Daaboo le maŋ soŋ. Biriŋ cukuloo lafita ka allowance dii n na keebaalu la, diina ɲaatonkoolu niŋ alkaaloolu niŋ aada ɲaatonkoolu, Daaboo le maŋ soŋ biriŋ cuk. I ka ɲiŋ ne fo i ye. And this is the same old message that they used to tell them, biriŋ a be Daabo jamfaa kuwo to. Yeah, but biriŋ a be UDP high. Sana, I see your point very well. N ye i la ɲiŋ point je le very well. But Sana, ɲiŋ mu nendiri baa le ti. I ye mina alkaaloolu la level be ɲaameŋ. This is a big insult, huh? I ka a fo alkaaloolu ye ko dalasi 3000. Sana, please. Dalasi 3000. Alkaaloo meŋ ye a loŋ ko banku tiyo. Meŋ be marata banku, i ka a fo i ye ko dalasi 3000. Okay, but n ye i la point je le. Point meŋ i ka a fo ko i ye miliyoŋ samba naŋ ka a tara alkaaloolu teema Kombo jaŋ. Kuma kiliŋ be wo le fo la i ye. Kuma kiliŋ, i si wo understand. Kombo kono jaŋ karte maŋ tara President Barrow bulu. Anduŋ, alkaaloo ye a loŋ ko i ye i la foroyaa tiɲaa because of that million meŋ, niŋ i ye miliyoŋ tara alkaaloolu teema, janniŋ i be a fo la President Barrow be futa la jee, i be wo domo la a ye baŋ. Alkaaloo jumaa le be i la foroyaa waafi la, just That's my point. That's my point. Anduŋ alkaaloolu, are they seeing that point? Comme like Bayo ye meŋ fo i la kaccaa kono, which is a very important point. But, for example, be siiriŋ sanji 5. Sanji 5. A maŋ meŋ ke moolu ye, a maŋ bere foroolu meŋ laa, a maŋ promiseolu meŋ fulfill, saayiŋ tili 20 wo le tuta, a ka a fo ali ye ko m be ɲiŋ bee ke la. I ye a loŋ bere foroo, Gambia beroo te tu la wo to koteŋ. I ye a je la a be bere foroo meŋ laa kaŋ. Bari miŋ naata important ɲaa, wo lemu Barrow ye a fo i la kaccaa kono le. A ka projectoolu le taa minnu maŋ ke a taa ti. I ye wo taraakitoolu la kumoolu fo le. I ye wo mayiliŋ masiŋolu la kumoo fo le. Bari saayiŋ fo a maŋ loo tili bula baata, a ka ate le university loo. Meŋ loota fo a pareeta, a ka ate le ye a loo. I ye a je, a ye a la university meŋ loo, sanji jelu saayiŋ. Sana. Fo président maŋ loo, a ka ate le airport loo. Sana, i ye wo dinkiraa fanaŋ je le, Gambia diŋolu ɲanta ka hakiloo tu baake. I ye a je President Barrow a ye kumakaŋo fo nuŋ, niŋ i hakiloo be a kaŋ nuŋ, sanji 4 koomanto, o sanji 3 koomanto. A ko niŋ i be bankoo ɲiniŋ kaŋ, i si faniyaa fo banku diŋolu ye. I si banku diŋolu neenee noo le. I si kumoo bee fo banku diŋolu ye, kuma diimaa i si fo banku diŋolu ye noo le, niŋ i be bankoo ɲiniŋ. So, okay, saayiŋ teŋ, that nature ɲiŋ, that nature, the nature of that and the belief. I ye a loŋ, ali maŋ one thing understand. Exactly. President Barrow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, campaign maŋ ɲina ke la Gambia. Sana, let me help you here. Gambia-nolu ye ko, President Barrow ka a fo a ye airport meŋ loo. I ye a loŋ ka a fo meŋ ye airport loo, wo le mu a ye renovation meŋ ke. Sana, let me help you here. Saudi mansakundaa la kodoo le mu. Yeah, m batu ne maakoyi jaŋ. M batu ne maakoyi jaŋ puru a ye understand. I be a je la ko m be ka, yeah, i la diyaamoo ka tara kuntu la, mana puru m be ka ɲoŋ moyi, but go ahead. Okay. M maŋ a loŋ fo ntelu ye a moyi fo itelu ye a moyi, i la diyaamoo be saki saki kaŋ. But go ahead. Okay, I'm very sorry. N lafita daameŋ to fo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a je, President Barrow, Gambiyankoolu ɲanta laa la kuma kiliŋ ne la. President Barrow ka meŋ fo, a maŋ ke President Barrow la kuma ti. You guys, Gambiyankoolu ɲanta ka wo understand. I ye a je, this is a guy meŋ ye a loŋ ko, i ka a safee a ye le, i ka a foorindi a la le, anduŋ a ka meŋ fo faŋo, niŋ a ye a fo doroŋ a ka ɲina le. A ka meŋ fo, niŋ a ye a fo doroŋ, it's like a buka believe ko ate le ye ɲiŋ fo. This is the person. And ɲiŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ntolu ko ɲiŋ ne mu ɲaatonkoo ti, ntolu ko ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne ɲanta ka ntolu la bankoo ɲiŋ samba ɲaato. Because look, Sana, kuma kiliŋ doo lafita m bee ye understand. If President Barrow can believe that ko UDP ka photoshopping ne ke, UDP ka taa Mozambique le, UDP ka taa Guinea Conakry le, UDP ka taa Guinea Bissau le, ka picture shopping ke. Imagine, President Barrow ka believe ɲiŋ na, a president is believing this. President ka laa ɲiŋ na saayiŋ. So you can understand ko this is a person meŋ ye a loŋ ko puru ka a deceive, it's very easy to deceive this guy. Okay, but saayiŋ, deceiving kuwo ɲiŋ na, ɲina wo bee la foloo, Sana, saayiŋ. N lafita n na concentrate meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko. Bayo, i ye a loŋ meŋ point jaŋ. Yes. Ntelu ɲanta meŋ ke la jaŋ, anduŋ meŋ responsibility, meŋ mu Gambian diŋo bee la responsibility wo le mu. Yes. M bee sonta ɲiŋ na ko president o ye a mislead, i buka a mislead, bari moo le meŋ ko niŋ a diyaamuta n ka a loŋ ko a ɲinata, a ka ɲina a fo kumoo la le. N ka ɲina ko, n ka a loŋ ko kumoolu ka ɲiŋ fo, ate buka kumoo fo. Yeah, because, Sana, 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 do you know why? Sana, 1 minute, 1 minute, Sana, 1 minute, 1 minute. Do you know why President Barrow faŋo in person, a maŋ kuma soto, a buka, he has nothing to tell the Gambian people. A maŋ feŋ soto a be meŋ fo la Gambiyankoolu ye. Because meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je ko, a ka meŋ bee fo, a ka meŋ bee fo. Sana, just 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. I ye a loŋ, a ka meŋ fo, a ka meŋ bee fo, niŋ i ye a je n ka a fo i ko moolu le ka a bula a kuŋo kono. It's not him, because the problem is, President Barrow ye Gambiyankoolu laayidi meŋ bee la, feŋ te jee a ye meŋ ke Gambiyankoolu ye. Anduŋ time o is already over. So the man have nothing to tell Gambian people because muŋ ne keta, ate faŋo le ye ɲiŋ fo Gambiyankoolu ye. A ko, n lafita meŋ na wo le ɲiŋ ti ko, nte le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ali ye ali la bankoo karafa nte le ma. I ye a je, nte le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ali ye bankoo karafa nte le ma. But meŋ be jee wo le ɲiŋ ti ko, ali ye bankoo karafa President Barrow le ma, President Barrow maŋ bankoo ɲiŋ samba noo, bankoo ɲiŋ, a ye bankoo ɲiŋ na time o bee waste, a ye bankoo ɲiŋ na naafuloo bee kasaara, a maŋ feŋ soto noo a be meŋ fo la banku diŋolu ye. So saayiŋ m be temboo meŋ kono right now, the guy is struggling, muŋ ne be ate bulu, a be meŋ dii la Gambiyankoolu ye, muŋ ne be a tinna Gambiyankoolu be kartoo fayi la a ye. So the like of Seedy Njie, the likes of Ahmed Bah, the likes of the people surrounding the president. These are the people mennu ka a fo a ye ko, kumoo be i bulu le. Okay, niŋ ite maŋ meŋ soto i be meŋ fo la, m batu naa a fo i be meŋ fo la. M batu naa i maakoyi i ye ɲiŋ fo, puru i ye Gambiyankoolu filindi. So, wolu le ka a fo a ye ko, saayiŋ i be a fo la le ko ite le university dookuu. Wolu le ka a fo a ye ko i be a fo la ko ite le ɲiŋ, ite le Lamin Koto siloo dookuu. Wolu le ka a fo a ye ko i be a fo la ko ite le Jammanjel siloo dookuu. But Gambia diŋo jumaa le maŋ laa ko Yaya Jammeh le university samba la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ? When President Barrow doesn't even think about ko, a maŋ a miira nuŋ ko ate be ke la president ti faŋ. Gambiyankoo jumaa le te soŋ na wo la? Gambiyankoo jumaa le soŋ na ɲiŋ na ko Jammanjel siloo, Sukuta Jammanjel, ko Yaya Jammeh le ye a dookuu jaŋ? Gambiyankoolu bee ye a loŋ ko Yaya Jammeh le ye wo dookuu. Lamin Koto Pasamans, jumaa le be a fo la ko President Barrow le ye wo dookuu, Yaya Jammeh le ye wo siloo dookuu? But President Barrow ye a loŋ ne ko those documentaries, wo videolu, because wo video niŋ wo kuwolu, wolu be GRTS le. So President Barrow ye a loŋ, Gambiyankoolu ye a loŋ ne ko ate maŋ wo dookuu, bari i ka a fo a ye ko i be a fo la le doroŋ, nanko doroŋ, i be a je la ko moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ faham, i be laa la ɲiŋ na ko ite le ɲiŋ ke. So you can understand the kind of president meŋ be Gambiyankoolu bulu. This is, ɲiŋ mu president ɲaadii le, Sana, a fo Gambiyankoolu ye, what kind of president did we have? The president sifa ɲaadii le soto? A fo Gambiyankoolu ye baŋ, Sana. Hello, Sana. Yes, Bayo. I ye ɲiŋ kuwo meŋ bee fo teŋ. Yes. A ye n samba naŋ conclusion meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, Mandinkoolu ka a fo meŋ ko, meŋ be kumoo fo kaŋ, niŋ wo ɲaamaata, meŋ ka a lamoyi, wo ɲaama ɲina maa la. Thank you. Thank you. President Barrow be looriŋ kafoo meŋ ɲaatiliŋo la, a be diyaamu kaŋ. Yes. I ye wo kafoo la reaction o je le. Biriŋ a ko ate le university loo. Thank you. Bila ko ate le ye a boroo loo. Thank you. Meŋ foloo naata n hakkiloo kono wo le mu APRC partiyo diŋolu be siiriŋ jee. How did they feel? Thank you. Thank you. APRC diŋolu be siiriŋ jee, mennu ye Yahya Jammeh faasaa for 22 years. How did they feel? Biriŋ President Barrow ko ate le university loo, ate le Transgambia Bridge ɲiŋ loo. Sana Nuwaare, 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 Nuwaare. Ha? No, n ka a fo Nuwaare, thank you very much. Bayo, you were saying something. No, n ka a fo Nuwaare, Nuwaare, thank you. Nuwaare, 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 Nuwaare. So, how did the APRC feel? President Barrow ka loo ka a fo ate le airport o loo. So, saayiŋ Gambiyanolu ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko President Barrow loota le a ko ate le ɲiŋ ke, ate le ɲiŋ ke, ate le ɲiŋ ke, saayiŋ Gambiyanolu lafita mun ne la? N ŋa a Gambiyanolu ɲininkaa wo la. Gambiyanolu ɲanta President Barrow ɲininkaa la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte lafita meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye ɲiŋ projet meŋ bee loo, a kodoolu n ŋa a loŋ ne ko, kaari niŋ kaari le ye a dii i la. Bundaa niŋ bundaa kaari le ye a dii i la. United Nations ɲiŋ doolu dii i la. European Union ɲiŋ doolu dii i la. IMF ɲiŋ doolu dii i la. World Bank le ɲiŋ doolu dii i la. Saudi Arabia le ɲiŋ doolu dii i la. Bari saayiŋ n lafita kodoolu mennu loŋ na, mennu dunta bankoo kaŋ from 2017, mennu ye a loŋ ko pour Gambia diŋolu taa la moolu ti, wolu le. I ye a ɲininkaa COVID-19 kodoo la, billions of dollars sosol mennu dunta jee, wolu le. Niŋ Gambiyanolu ye President Barrow ɲininkaa, Maburu Njai loota le Minister of Finance, a ko 5 billion dollars i ye wo le spend Gambia saatoo kono, kari naanoo kono, ɲinaŋ saŋo, January karoo ka taa April karoo kono, a dunta mintoo le. Gambiyanolu ye President Barrow ɲininkaa ko 700 million dollars, dalasi million 700, i ye wo le spend wo maani booroolu kunto, i ye meŋ landi ali Maka Sukuyaa pour ka naa talaa Gambiyanolu teema. Wo maanoolu dunta mintoo le? Wo jaboolu niŋ wo tulu galonoolu. Bari ɲinnu bee maŋ wo soto noo saka Gambia bii. A ka lafita mun ne la, ali a ɲininkaa wo la. Ali a ɲininkaa a la siyo niŋ saayiŋ teema. Dalasi kodoo meŋ dunta Gambia saatoo kono, dollar kodoo meŋ dunta Gambia saatoo kono, mennu ye a loŋ ko niŋ a talaata ɲaa, kodaa kodaa ɲanta dalasi million 1 soto la. Kodoo dunta mintoo le? Ali President Barrow ɲininkaa, atelu baadiŋ Gambiyankoolu, sanji 5, a ka wo le baliŋ saayiŋ. A ɲanta meŋ dii la atelu la, a ɲanta meŋ loo la, a ɲanta security reform meŋ ke la, a maŋ wolu ke. Bari ate la ɲiŋ sanji 5 kono, a ye mansoŋo le loo Mankamang Kunda, a ye police station le loo Mankamang Kunda. A ka moolu le bayi dookuwo la mennu ka UDP support, walla UDP faasaalaalu. Moo wo moo ate faasaa, a ka i bayi le. A ye wo le ke la, a ye campaign ke wo le la nuŋ, a ko wo le maŋ ɲaŋ na ke la. Ali ɲiŋ President Barrow ɲininkaa, a ka ɲiŋ seefoolu ɲiŋ alkaaloolu meŋ waliŋ saayiŋ, a ka kodoolu dii i la. Ate loota a ko wolu ye a bondi politikoo koto. Wo le maŋ ɲaŋ na party faasaa la. Ali President Barrow ɲininkaa, meŋ GRTS, bii wo te opposition la kumoo bondi la, a te opposition la taaloolu bondi la, a te miitinoolu bondi la. A ye wolu ke le nuŋ. Wo bee be taama kaŋ ne. Ali President Barrow bula ɲininkaa, sii fataŋ faanoo meŋ a be a samba kaŋ bankoo kaŋ. Fo saayiŋ moolu buka malu ka a fo in a broad daylight, tili bula baa, i ka siyo je a ka siidoo ɲaŋ, a ka siidoo attack. I ka siyo je a ka a fo ko, m maŋ lafi ɲiŋ sii kaari le ka mara la, wala m be kartoo faa ɲiŋ moo doo ye. Aniŋ ali kafoo kono political ɲaatonkoolu le be jee, mennu ye a loŋ ko i ko i lafita ka duŋ president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu le ka taa sii kaari le nooma ka a fo i ye ko, ali kana ɲiŋ sii party kaari support. Sii kaari le be jee. OJ Jallow be wo moolu le kono. Hamat Bah be wolu le kono. Henry Gomez be wolu le kono. Ɲiŋ ne mu moolu ti ate ka mennu kumandi alifaalu ti bii. Ali President Barrow ɲininkaa, a la siyo niŋ saayiŋ teema sanji 5. A ye bere foro jee le laa. Miŋ na saayiŋ tiliŋ moo le tuta pour election, a ye bere foro laa, a ka bere foro meŋ laa, a la projectoolu nte. OIC la projectoolu le mu doolu ti. Saudi mansakundaa be projectoolu fonso kaŋ. Ali President Barrow ɲininkaa kuma important kiliŋ na jaŋ, meŋ ye a loŋ ko biriŋ Jawara jamaanoo Nigeria mansakundaa ka a dii Gambiyanolu la. Crude oil. Ali ɲiŋ tuloo taa ali ye a waafi. Kodoo ali ye ali faŋ nafaa a la. Biriŋ Jawara jamaanoo a keta le. Yaya Jammeh jamaanoo i ye a dii a la. Ate President Barrow i ye a dii a la. Ate be a taa mention, a maŋ fo. Ali maŋ a moyi a daa la. A niŋ a la diyaamoo bee, a daa fiyaata ɲaa wo ɲaa. A buka school loo mara noo ɲaa wo ɲaa. Bari a maŋ ɲiŋ wo fo de. Ali si a loŋ ko Adama Barrow ka tawu le de. Ɲiŋ crude oil koolaa, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ, m baadiŋ Gambiyankoolu, ali faŋ a loŋ ko Ala Taalaa koolaa, moo maŋ a laa ali kaŋ daa meŋ ka Adama Barrow ti, ɲiŋ essence mankoo. Ɲiŋ dayisolo meŋ be mankeriŋ bankoo kaŋ. Moolu be struggle kaŋ ka taa dookuwo la, i ko niŋ i maŋ taa i be i bayi la le. Bakau niŋ Serekunda, dalasi 25 moolu ka wo joo paasoo ti saayiŋ. Bari President Barrow ye a siŋo loo essence o kaŋ, a ye a buloo loo essence o kaŋ. A ko essence o kana finti. Because a maŋ lafi opposition le ye campaign o ke. A maŋ lafi opposition le ye taama, i ɲanta taama la ɲaameŋ. Bari ate fele ate wulita. A la motoo motoo essence be ke la a kono. A la motoo motoo gas be ke la a kono. A be bankoo rawuna, a be a baŋ na. Dalasi miliyoŋ 15, i ye wo le landi kara puru ka taa ɲiŋ kampeeɲoo la teŋ. Dalasi miliyoŋ 15. Saayiŋ mbaadiŋ Gambiyankoo, President Barrow, ali a ɲininkaa ali lafita meŋ na. Ali a ɲininkaa muŋ ne ye a saabu. Project meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a taa ti, a ka claim ko ate le taa mu, fo ate le mu tooloo le ti baŋ? A ye ambulance dii lepitaanoo la jaŋ, a ko a la ambulance ate le ye a samba naŋ. United Nations finti ye diyaamoo ke. Wo ambulance a be safeeriŋ a bala le United Nations project. Bayo ka ɲiŋ masiŋolu meŋ fo de, ɲiŋ ɲoo cuuraŋ masiŋolu. United Nations i be safeeriŋ a bala le. A ka ɲiŋ sila project meŋ bee fo de, OIC le. Airport renovation o, Saudi mansakundaa le kodoo dii puru i la airport renovate. Kodoo meŋ faŋo itelu ko wo sipenta kunto. Wo dookuwo maŋ ke airport o. A ko a ye airport loo. Fo Gambia airport be jee baŋ? Maybe kiyankoolu la airport meŋ i ye promise a la nuŋ 50 years ago, wo le be loo kaŋ, m maŋ a kalama. Ɲiŋ President Barrow ta, a ko ate le Senegambia bridge dii daa. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, ali ka buloo koso a ye wo la. A ko ate le Sukuta Jambang Jedi siloo dii daa. Ali ka buloo koso a ye wo la. A ko ate le university loo Gambia, ali ka buloo kosi President Barrow ye wo la. Niŋ a maŋ ali malta la doroŋ, mansa buuɲaa le mu doroŋ, ali maŋ pare ka kuma. Bari meŋ na ye a loŋ ko wo le la kuwo mu balafaa ti, wo le mu APRC diŋolu be siiriŋ jee. I ye a je ko President be kuma kenseŋo fo kaŋ. Bari insha Allah, niŋ i maŋ a loŋ, kana a fo moo doo maŋ a loŋ de. Niŋ i maŋ suutee Ala la, kana a fo ko moo doo maŋ suutee Ala la de. Ala la moo kendoolu ye a fo le ko a la ɲiŋ kampeeɲoo bee, kuma kenseŋ fo a be tara la wo la, wuliyaa fo a be wo le ke la, fo a ye see naŋ all the way to Banjul. A tuta atelu Gambiyanoolu le bulu, a kana diyaamu atelu meŋ ye, a kana a muta ɲaamaatoo ti, fo ali be a faŋ ke la ɲaamaatoo ti le. Wo le important jaŋ. Bari Gambiyanoolu bee soŋ ɲiŋ loŋ ko, President Barrow niŋ a la moolu ka jikki meŋ na, ka a fo ko itelu le be kartoo win na. Fo i ka a fo moolu ko UDP le crowd soto, bari ntelu le be win na le. Moolu le siyaata UDP bulu, bari ntelu le be win na. Aniŋ a ka meŋ kumandi a la office kono, a ka wo le fo i bee, i ka believe a la. M be Gambiyanoolu bee assure la ɲiŋ na ko, ali si a loŋ ko Gambia la opposition fanaŋ be wo feeroo bee loŋ ne, anduŋ m be siiriŋ i kunto, m be i lamoyi la. I la feeroo meŋ ka a fo ko i be kaɲee la, i kana moolu silandi wo la ko i be kaɲee la. Wo feeroo fanaŋ n si Gambiyanoolu bee assure wo la. I cannot go into detail. Bari n si Gambiyanoolu fanaŋ bee assure ɲiŋ na ko opposition party le wo feeroo bee loŋ ne. IEC fanaŋ wo feeroo bee loŋ ne. Anduŋ IEC has been alerted about it. So saayiŋ moolu be siiriŋ ne, m be itelu batu la. Ali kana worry wo la. I kana silandi wo la. Bari ali si a loŋ ko moolu le be join kaŋ UDP meŋ ye a loŋ ko m maŋ taransoo dii i la. Madi Sok Jobaate, Barrow ye dalasi 500,000 le dii a la. Dalasi 500,000, 500,000 dalasi. I ye a offer wo la puru a ye taa NPP. Bari Madi Sok Jobaate fele a naata UDP, bututoo maŋ dii a la. Wo le ye Gambia je. I ye fuwaaroo la bataa jaajee. Moo jolu le naata UDP, bututoo maŋ dii meŋ na? Bari ate moo wo moo taata President Barrow yaa, dalasi 300,000 i ye wo dii a la. Niŋ a dooyaata, 300,000 niŋ a dooyaata. Fo Gambia kodi masiŋo le be jee baŋ? Mbaadiŋ Gambiyankoolu, ali ali faŋ ɲininkaa. Fo ntelu la bankoo kaŋ kodi masiŋo le be jee baŋ? Fo yiroo le be jee, kodoo ka faliŋ meŋ bala baŋ? Atelu fuwaari kiliŋolu la kodoo, i ko ite ka a talaa ɲoo teema teŋ. Atelu baa doolu la kodoo, i ko ite ka a talaa ɲoo teema teŋ. I ye a so kodoo meŋ na, ngir Yàlla wala fi sabilillah, i ko ite ka a talaa ɲoo teema teŋ. So saayiŋ kana alimaamoolu fanaŋ kuma la ka i neenee, ka a fo i ko, n ka naa kodoo le dii a la. Baawo meŋ fanaŋ exactly a be wo le ɲaama, anduŋ ɲiŋ maŋ ke foloo ti. Aniŋ Serinkoo a ɲoŋ keta Gambia le. M maŋ a loŋ fo ali ye a kalamuta le baŋ, Serinkoo. A ɲoŋ keta Gambia le. KMC maafaŋ na dulaa le be jee, i ye alimaamoolu kumandi jee, i be kodoo dii ke la nuŋ jee. Wo the same kuu kiliŋo le mu ɲiŋ ti kotenke. President Barrow la kodoo nte, mansakundaa la kodoo nte, a baa la kodoo nte, a faa la kodoo nte. Islamic organization doo le be jee meŋ ka kodoo dii alimaamoolu la. Not only in the Gambia, fuwaari bankoolu bee to in West Africa. Thank you. Thank you. Gambiyanoolu taa le mu ɲiŋ ti, alimaamoolu la kodoo le mu ɲiŋ ti. Thank you. You understand it very well. Kodoo meŋ ye a loŋ ko i ye a deserve le. Thank you. Saŋ wo saŋ, niŋ moolu bi taa Maka, Saudi mansakundaa through the Organization of Islamic Conference ka kodoo dii fuwaari bankoolu bee la, misilima fuwaari bankoolu bee, puru i la moolu meŋ ka taa Maka, i be faŋ nafaa la meŋ na jee while they are there. President Barrow niŋ Yahya Jammeh jamaanoo, i bee ka kuu kiliŋo le ke, ka a dii moolu la, ka a fo i ye ko, nte le be ɲiŋ dii kaŋ la. President Barrow ka moolu ke, ka a fo i ye ko, wo bee Saudi mansakundaa kodoo le. So ate maŋ a bari ko a taata ate la, ate maŋ a ke noo, moolu ka meŋ dii a la, ka moolu soo a la, ka a ke a taa ti. Anduŋ a la ɲiŋ kampeeɲoo bee be ke la wo le ti, promise and fail. Mbaadiŋ Gambiyankoolu, ate Mandinkoolu le ka a fo. Ali ko niŋ moo ye daasaamoo dii i la, a ye kontoŋo dii i la, niŋ a ko m be siimaŋo dii i la, jiki a la. Bari President Barrow ye daasaamoo meŋ approach Musa ma, a maŋ a dii a la. A ye kontoŋo promise, a maŋ a dii a la. Niŋ a ko a be siimaŋo dii i la, ali nte laa la. Meŋ ko a be daasaamoo dii la, ali ye daasaamoo batu, wo tambita, a maŋ a dii a la. A ko a be kontoŋo dii la, a maŋ wo fanaŋ dii a la. Siimaŋo a ka a fo ali ko m be a dii la, ali ka jiki wo la, a maŋ a dii la. Yeah, thank Ate le fanaŋ loota jaŋ, a ye a fo jaŋ Mankaŋo la kaŋ, video la, hani i be play la, ali be a je la. A ko niŋ i be kartewo ɲini kaŋ, i be mansayaa ɲini kaŋ, i te kuma kenseŋ fo moolu ye, i te wuliyaa fo moolu ye, niŋ i siita i ɲinaa la. Ate le ye a fo. So kuma kiliŋo a kana wo la koteŋ. Aniŋ m maŋ lafi ka kacaa jamfandi jaŋ, a ye moo kiliŋ na kumoo maa jaŋ. Meŋ keta Musa Drammeh. Gambia keebaa jamaa le bi taa jahannaba. Ntelu la keebaa kunkoyi jamaa le bi taa jahannaba, ali hakkiloo. Ntelu la keebaa meŋ ka haftaanoolu duŋ, niŋ i ka beŋ gamoolu niŋ kitimoolu to, aniŋ sankeɲoolu to, jamaa baa le bi taa jahannaba kono. Ntelu ye mennu muta alifaa ti ko, bii n ɲanta ka n buloo laa wo le ɲaato, ye n so duwaa la puru ntelu dindiŋolu ye baraka. Jamaa baa le bi taa jahannaba kono. Musa Drammeh ɲoŋ minista kuruŋo bii, a te baluu la mansakundaa kono. Niŋ a denta kuruyaa faŋo la, i si a fo ko wo fisaata. Bari a be siyolu fay. Sarahuloolu ye a bii keloo meŋ be jee, Musa Drammeh le ye a ke. A sunta ate le la ɲiŋ joŋyaa niŋ foroyaa meŋ be Sarahulee kundaa. Musa Drammeh le ye a ke. Musa Drammeh niŋ Amadou Ba ye tele fuloolu divide. I ko fuloo doolu ko Barrow bota fuloolu le bala. I ko Sarahuloolu ko Barrow bota Sarahuloolu le bala. Ɲiŋ Musa Drammeh niŋ Amadou Ba kiliŋolu le bi taa kaŋ community to ka i divide. I ye Kombo bee waafi. Na tourism development area bee waafita. Senegambia bee waafita, Bakau bee waafita. Sey keɲaa tili minto ɲoomi. Ate le Gambiyanoolu saama, ali la saama diŋolu. I ye musoo musu je bii, a lafita a diŋo ye koridaa saŋ, a ye bunjaŋo loo jee. Ali diŋolu be koridaa soto la noo minto le sooma, i be keɲoolu saŋ na noo minto le sooma. Saayiŋ i ye Banjul waafi, i ye Kombo waafi, fo saayiŋ i ka i kuŋo tiliŋ ɲoomi le, i ye baate, ɲoominkoolu be siiriŋo kaŋ, moo bee ye ɲaa kaasa. M be a realize la waatoo meŋ na, m be a je la saayiŋ, bunjaŋolu be loo kaŋ ɲoomi maafaŋo la. Factory be loo kaŋ ɲoomi maafaŋo la. Ali be foreignerolu je le be company loo la, wo ye a tara i ye a waafi fo payira. I ka muŋ ne ke, i ka duŋ saa